Jubuhu, kaphang ong apor nanglele lo ko. Narlusi ni langroi langkachar ni ma apor nanglele lo. I tiko jangja, ne ke aningkanvang ason hiam so vang phrok le pubon ko. Chong ho phrok si nok areng ason thar nam phrak apor nangri lo ke yo. Choneng ason nangring chokarlu pok na ko nang kechiri tu. Hinam ta lo ko jangja, penang ke niri deng tangka si kai sita ave. Hiam so pokadar chonam dunlongle lo bon penang ke. Ne ta tangka ave tiko jubuhu. Penang kaphang ong abotor ke cold drink chonamdunlongle lo bon ko. Konat mesi tangka longpo jangja. Idea. Tangka longlo ma? Longlo ma kalilo, longpo. Koson pen koson lo ke longpo? Arjuno jubuhu. Non malom ke social media along Sri Mongol akular kangpu kanghap alam he. Ason ason dopik klang tapik non malom. Anke itum ke kopilo klem unpo ke? Hot breaking news pangrum dun nang. Breaking news pangrum dun nang, news channel atum aphan jorde nang. Tangka ke kelong lo ke yo. Idea mepik lo ko jangja la. Atok ati alam chinidunpo, ako tangka ta longpo la. Lasi chengphi nang non ma da. Da ante, camera kangthum dam asi lo. Da. Camera endam nang, kechengsi ke Sri Mongol akular le dam nang de. To jubuhu, ready lo ma ante? Ready lo to. Action. Kardom Karbi Anglong arat. Pini nelitum ladak non malom Karbi Anglong along hur kecho-idun akular Sri Mongol. Oh, dak Sri Mongol akular alongsi dolo. Akular abang chu malom ke inghap chek, seta non abang ke ingpu-ak yo. Lasi kopi asonsi kangpu ma, kangpupe ma, lake ilitum Sri Mongol along pen le arjupon-iklo nang. To, ingrong iktha. Che, ningje iktha. Kopi chongsi nangli kulat ke inghap le ingpu le lo? কথাটো হৈছে। Oi sarbura, Karbi alam nangji tu. This is Karbi Anglong. Speak in Karbi. Otherwise, with this microphone nang tehang ketok loi loi. Chinilo? Chinilo, chinilo, neli Karbi alam si pupo. Very good, lason ni mati. Mwah. To putha, nangli kulat ke kopi chongsi kanghap le kangpu le lo? La neli sopo kedamtang January achiklo arloso pen la lengta lengta video klangroklo. Amat la Karbi Anglong asong atum abang la neli kulat inghap cheklo. Nangli ke ante nangli sopo amehang saksi ma? La neli ta neli ning siksak piklo. La neli sopo aphan arphek pen saplongle ako si la neli sopo katjuilo. Oh, lahai a-case apotsi Karbi Anglong along la asong asong atum abang ke nangli kulat inghap cheklo ke di? O kalanglo, latum si inghap cheklo. Ante non ke ante kulat kangpu a-order ke nangpithulo ma ante? O la neliphan council pen la neli dukan kangpuji aphan order longlo. Lasi neli pini dukan chingpulo. Council asor kopi chonghoi si laso dukan kangpu a-order pidetlo lo ho? Jubuhu, non amat da, ha council CEM sir aphan interview nang senang da. Da, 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 da. Rat atum, non abang ke klarven klardak alam kachiniji aphan nelitum ilitum kachinghon nei CEM sir akehai office alongsi dolo. Lasi to, sir aphan le eson sonni arjupon lonang de ho. Sir, non Sri Mongol akulat kangputhu labangso asai along nangli kopisi kaningje dunji ning hanglo sir? Don atum, neli Karbi Anglong along ason ason asai klempiklo. Neli Diphu Medical College vanlo, lapen ke Nothengpi ta kekim palang mesenlo. Sir, sir, lake election campaign kali sir. Ladak ke political alam palu nangnelo. Sri Mongol akulat alam aphuthak le eson sonni dak alam nangthan noi pulo ti sir ho. Oh, Sri Mongol akulat alamthe di. To, nang-arjunoi to, kopi ma nangkarjui. Sir, chu kedamtang January achiklo Sri Mongol asopo Nissan Jain isi ot langno mek langno chokemlo, laso aphuthak Karbi Anglong asong atum nepdun pen aningpung aning siksak pen Sri Mongol Sing akulat inghap cheklo. Seta apatumi dik malom pen abang ke la Sri Mongol pu abang akulat ako chingputhulo. Nelitum pherangke atum karjudam ateng ke nanglisi labangso akulat kangputhuji a-order kipi pute sir. Lasi don marli atum, lake neli ning kehang pen le labangso akulat kangpu toi kali. Ante nanglisi order kipi pute sir ante? Ne order pinangkoklo don atum. Athe hala Sri Mongol Sing akulat inghap nangji pu neliphan report nangkepi atumsi non ingputhunoi pu alam nangkipu dokok. Lasi ne abang ke order pinangkoklo. Ante sir eson alam. La Sri Mongol pu abang nangliphan tangka nangpichom ma sir? Hei ke, ningje ta bare ma, Sri Mongol aphan te nelongsi tangka ke-ong lang he. Nangphan nangnamdet noi ma? Nangnamdet an ke nangne sir. Non hem kachedam motor jangthu aphan le 500 nanglon lo sir. To, to, ha ne secretary along pen 500 chehang ponnon dei. Oi to sir, choro parlo. Lasi nanglitum ta thek-iklonglo ke di don atum. La Sri Mongol akulat non kangputhu along abang ke ilitum asar ke thang apap ta avelo. Athe hala complain kipi atum jongsi complain che-enthudet pulote sir ta kopisi keklem thek lang, kalima kalang. Lasi non abang ke so-arlo asong atum aphan le chetong damlonang. Halatum aphan le ethe theni ason arjudam thulonang. News Desk Report, Pongtok News. Don marli atum, non neli kedo lake ilitum Karbi Anglong along so-arlo asong along keklem bom kedam bom abangpi atum athengno si dolo. Alanglitum ta Sri Mongol akulat inghap nangji pu along kachesong abang ke thedung atumlo. Lasi non akulat kangputhu labangso alam along alanglitum kopisi kaningje ma, kopisi kipuji ma lale arjudam lonang. Ni atum, ilitum a-CEM sir kaningje ateng pulote, la Sri Mongol Sing akulat kanghap nangji pu kaningje atumsi ako inghap nangne ingputhunoi pu a-order do pute. Lasi nanglitum tong labangso akulat ingputhunoi pu a-order kachohang damthu ma mate kosonlo ni atum? Labang ke neli ahok alam nangthan-ikpo. Nelitum so-arlo asong atum keklem kedam chepadukpiklo labangso Sri Mongol akulat kanghap chekji aphan. Lasi nanglitum matha iktha. Nelitum so-arlo asong pen ko-an one keklem kedam kachepaduk pensi labangso akulat inghap cheklo. Labangso akulat kanghap inangchek athe lake Sri Mongol asopo Nissan Jain. Alang olangno kachoklem a-video klangrok. So-arlo aphan man pithekthe ajoinesi nelitum lapen akaprek kaprek asong chesongsi labangso akulat inghap cheklo. Tangte kopi chonglo nelitum labangso akulat non kangputhu alang ke? Nelitum so-arlo asong atum ke Sri Mongol akulat ingputhu nangpo pu alam ke ningje ta ningjeje. Sita rat atum ateng pulote nanglitum aphansi amen iklang le mani. Lahai ke nelitum aphan ke koi tap chotlo lahai ke. Ente nanglitum joi joi pen 80 lakh atangka chodet pu alam ke ahok mani. Lahai ke ene chotlo. Lahai ke nelitum aphan nangpakoi tap alam chotlo. Nelitum ke tangka sekai sita che-en longle. Ako ilitum a-CEM sir aphan ta komat asong atum tong labangso akulat ingpu nangji pu kipu tanglo ne nelitum ta chinine. Nelitum aphan ke lapusi nangpakoi tap nangpakoi phru arelo. Ente neli non abang ke labangso akulat ke ingpudetlo. Lasi nanglitum kopisi keklemji kedamji dolo. We have no objection whether the shop is closed or open. Ni, lake Karbi News Channel, lasi Karbi alam pen le ningje iknon. Nelitum aphan la-an nangpakoi tap apot. Lasi labangso akulat ingpu noi inghap noi nelitum ke thang kachininelo. Ako pini pen ke nelitum ke chesongdundelo. La-an nelitum aphan long nangkejo apot, lasi nelitum ke langdun dingji. Mo asong kaprek atum nangchoningri nangchongdukde tik ke nelitum ke chesongdunde. Oh, kalang mani, mesenlo. Lahenlo jo, so-arlo asong atum kaningje alam lake. Alanglitum ta aning kipung rentilo bon. Tangte pini a-news abang ke ladak le pajiri kolo nang. Neli reporter Jangja, lapen cameraman Jubuhu. News Desk Report, Pongtok News. Ko Jubuhu, pini a-news kiri ke kelak thupo thupba lo ko di. Ingcham thu helo ko Jangja neke, inut kaningje lapu, inut kaningje lapen amat. Inut pu netum kali, inut pu netum kali, inut pu halatum jaho, pu amat. Methang Karbi hijan angbong si jarvo isa. Ha, kechokche kechoklem atum ke abang ke juipong doponglo yo. Matha thai ko Jangja, itum hangkong kang hemprek, hemprek, hemprek pu. Non ason e konat chiklo chisop si itum hemprek along thegi mati ko. Ahok lo Jubuhu, ning ho alam nangthidetlo na. Isi asong atum ta meeting dopo kachethanji do ke, ning isi do nangji puji. Ha along kaprek meeting le do ta, itum Karbi atum ke ning isi si do nangji puji. Sita ning isi do thekthe mati ko, alam si ning chotchat ke pulo. Hemprek kehangji aphan ning isi kedo thekji ke thek ra ma? La Kengsang aso akulat ihum kangkir piji aphan isi ning isi kedo thekthe le di ko. Chijinso chu therak ong ko neke. Kipu ke itum ke ning isi si do nangji puji sita Karbi hijan angbong si kachokhelai tirthu laplap e ko pulo. Non labang aso keklem kechokche ajoine akulat kanghap piji aphan anta chekoi se roi Karbi Anglong pa-umphlup. Chudak pu komarli. Thui. Cholo Jangja, ningje dore nangnelo. Nanglitum ta lo, la nelitum Pongtok Creation channel subscribe rong de. Lapen labangso video ta share o-o noi de komarli ho.